Reit. Wel, unwaith eto bore da i chi gyd, a chroeso i'r cwmni, a mae'n braf iawn eich gweld chi. Gai Estyn croeso i Mali, sy'n gofalu am yngi y bore yma, a gai Estyn croeso hefyd i Gwenny a Gelyn i mam. Neis eich gweld chi. A wy'n gwybod fydd gyda nhw ran yn y gwasanaeth yn nes ymlaen. Y Gwerfyl am ryw reswm wedi diflannu ac yn trio dod nôl ato ni. Dyna ni. Gai hefyd dweud bod ni'n braf iawn gweld Gwilym am Eryrid y bore yma. Chi wedi diflannu o'n sgrin ni nawr, chi ar sgrin arall. Co ni. Braf iawn eich gweld chi. A mae Sheila Adams hefyd yn cyrraedd nawr. Na ni, wel ni'n gwmni o 37 o ilwydydd. Bore da, Sheila. Sheila yn edrych. Oeddech chi'n clywed ni, Sheila? O, na ni, iawn. Reit, wel, fel bob amser i ni'n cofio am yn cyd-aelodau i gyd. A wy'n siŵr bod chi, wel, pawb ohonoch chi erbyn hyn di clywed, mae'n siŵr fod Wendy yn yr ysbyty ers rhyw wythnos bron. O'n i'n gwybod oedd hi wedi cael codwm fel oedd Blodwen. Ond fe gafodd hi hefyd blwc drwg iawn o sciatica. Ac mewn poen mawr, a maen nhw wedi mynd fewn i'r ysbyty a trio reoli'r poen maen nhw ar hyn o bryd i wneud siŵr bod hi'n iawn i ddod adre. Wy'n siŵr bod ni'n cofio at Wendy yn annwyl iawn. Ar nodyn mwy llawen, gai ddymuno penblwydd hapus a wy'n chwilio amdani nawr. Penblwydd hapus i Menna Davies. Os dwi wedi deall yn iawn, mae Menna yn 40 heddi. Dwi'n iawn, Menna? O, na dw, mae'n ddrwg dy fi. Ie, so i'n clywed chi, fe rai chi yn miwto'ch hunan. Menna, so i'n clywed dim i chi weid. Diolch fawr, ond dydd mawrth. Wel, na fe te. Dydd mawrth, iawn. Wel, penblwydd hapus iawn am ddydd mawrth. Diolch. Felly chi miwto'ch hunan eto, na ni. Ewn ni ddim i ganu, rhag ofn na fydd Eirianwen ddim yn gallu cadw'r traw yn iawn. Ond penblwydd hapus a llongyfarchiadau i chi, Menna, ar gyrraedd y 40. Gai atgoffa'r diaconiad fod cyfarfod nos yfory am 6. Ac mwyn i bawb arall wybod, un o'r pethau fyddwn ni'n drafod fydd pryd ni'n ail gwrdd yn y capel. Ond ni wedi gobeithio gwneud sil cyntaf y flwyddyn newydd. Ond fel mae amgylchiadau, mae hynny'n edrych yn anhebygol iawn. Fel mae pethau'n mynd, fi ofn fyddwn ni dan glo eto ar ôl Nadolig neu fewn i'r flwyddyn newydd. Mae'r hanesion mae rhywun yn glywed yn codi braw, chi'n gwybod. Mae pobl yn anghyfrifol dros ben. A does ddim posib dod dros y peth yma heb bod ni'n cymryd yn cyfrifoldebau. Beth bynnag, gewn ni drafod nos yfory. Gai ddweud fod Liz Anderson yn dal yn barod i dderbyn cyfraniadau at cymorth Cristnogol ar banc bwyd hyd at heddi. Iawn? Ond, gai ddiolch hefyd i bawb sydd wedi cyfrannu hyd yma. Gai adrodd un stori fach. Oedd hi'n amser i Owen i glirio'r sgrap o'r garej unwaith eto. Ac fel mae wedi gwneud droion o'r blaen, mae Owen wedi penderfynu fod yr arian am y sgrap yn cael ei rannu i elusennau, cymorth Cristnogol ar banc bwyd y tro yma. Oedd y sgrap yn werth £1,430 o geiniogau. Felly, drwy garedigrwydd mawr Owen, mae cymorth Cristnogol ar banc bwyd yn derbyn £715 a chydig geiniogau yn ychwanegol at rodd y Tabernacl. Owen, i ni'n gwerthfawrogi yn fawr iawn dy heilioni arferol di. Sil nesa, oedfa o ddarlleniadau a charolau fydd gyda ni. Gai ddiolch i bawb sydd wedi cysylltu gyda awgrymiadau a phawb hefyd
fydd yn cymryd rhan yn yr oedfa bore Sul nesaf. Ac yna, bore Nadolig, mi fydd yr oedfa dan arweiniad Robin, a hynny sylwch am hanner awr wedi 9. Iawn? Gewn ni wybod mwy am yr oedfa hynny dydd Sul nesaf. Richard sy'n gofalu am yr oedfa bore yma ac fel arfer wedi trefnu yn fanwl ar gyfer yr oedfa. A dwi nawr, gyda diolch i Richard, yn trosglwyddo yr awenau a'r reolaeth dechnegol iddo fe. Diolch yn fawr. Gwych. Wel, diolch yn fawr iawn, Hywel, am y croeso unwaith eto, ac croeso i bawb, ond heddiw, mae rhaid i ni groesawu yn arbennig dwy oedd yn helpu fi, help mawr i fi, yn ystod y cyfnod clo pan oeddwn ni'n gwneud gwasanaethu ar YouTube, sef Mali a Gwenny hefyd. Felly, diolch yn fawr i'r dwy ohonyn nhw am eich help chi. Ac hefyd, mae gen i, os bosib, cwestiynau. A dwi'n mynd i ddechrau efo Gwenny. Gwenny, mae'n hyfryd i'ch weld chi heddiw. Roeddwn i'n bwriadu i ofyn, oed goeden Nadolig gen ti? Oes. Oes, ac dyn ni'n medru gweld. Mae'n hyfryd. Pryd oeddech chi'n addurno y goeden felly? Dechrau o'r mis. O, gwych. Wel, mae'n edrych yn wych hefyd. Ac mae gen i cwestiwn, ac dyn ni'n edrych ymlaen, a ydych chi'n mynd i rannu rhywbeth efo ni nes ymlaen. Okay? Iawn? Gwych. Ac mae gen i, os dwi'n medru ffindio, cwestiwn hefyd i Mali. Mali, bore da Mali. Mae gen i cwestiwn i ofyn i ti hefyd. Nid am coeden Nadolig, ond oes gen ti calendar Adfent? Wyt ti'n agor y ffenestr? Mae gen ti un. Ia, pa diwrnod yw heddiw felly? Wyt ti'n cofio? 13. 13. A felly, dyn ni mwy na hanner ffordd i'r Nadolig yn tydyn? Rwan te, cwestiwn arall. Beth sydd yn y ffenestri felly? Beth sydd tu ôl? Oes na rhywbeth i fwyta? Siocled. Siocled, hei, gwych. Wel, dwi'n falch da chi'n medru mwynhau'r siocled. Mae'n wych yn tydi. Rwan te, dwi'n mynd i newid pethau yma, os dwi'n medru gweld. Ble mae Liz rwan? Dwi ddim yn medru gweld. Liz, dyna ni, a dwi'n mynd i... Dyma ni. Does dim spotlight rwan, dwi'n meddwl. A dwi'n mynd i... ble mae Liz eto? Mae'n drwy gen i... Iawn. Iawn. Rwan, dwi'n mynd i rannu'r sgrin hefyd. A mae rhaid i mi gofio am y Zoom ac am y fideo. A wedyn, dyn ni'n medru gweld, a dwi'n mynd... Dyma ni. A felly, gobeithio, dyn ni'n medru gweld y sgrin rwan. Weithiau, pan dyn ni'n mynd i'r capel, un o'r pethau dwi'n mwynhau yw y distawrwydd. Y distawrwydd cyn y gwasanaeth yn dechrau. A roedd Dyfrig yn atgoffa ni wythnos diwetha yn toedd am y distawrwydd. A dyn ni'n medru meddwl, a dyn ni'n medru paratoi.
Felly heddiw, does dim organ gen i, ond mae Lawri wedi bod yn canu'r delyn. Ac efo'r cerddoriaeth, dyn ni'n medru meddwl a pharatoi gan feddwl am geiriau o'r Beibl, o'r Nadolig. Oh, for goodness sake. Gawn ni gydweddio. Mae'n dywyll yn ein byd ni rwan. Mae gormod o ansicrwydd. Helpa ni i glywed can yr angylion unwaith eto. Gogoniant i Dduw yn y nefoedd uchaf. Heddwch ar y ddeiar islaw. A bendith Duw ar bobl sy'n byw mewn tywyllwch. Bendith Duw ar bob un ohonom ni. Mae'n dywyll yn ein byd ni rwan. Mae gormod o ofn. Helpa ni glywed geiriau Iesu unwaith eto. Heddwch. Dyna dwi'n ei roi yn rhodd i chi. Yr heddwch go iawn sydd gen i, a neb arall i'w roi. Dwi ddim yn rhoi heddwch yn yr un ffordd â'r byd. Peidiwch cynhyrfu, a pheidiwch bod yn ofnus. Diolchwn i ti o arglwydd Duw. Yn y tywyllwch, yn yr ansicrwydd pan dyn ni'n ofnus. Helpa ni gofiwr, heddwch go iawn sydd gan Iesu Grist a neb arall i'w roi. Amen. Ble bynnag, dyn ni'n eistedd, dyn ni'n medru ymuno yn ein gweddiau a dwaid gyda'n gilydd. Ein tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddia dy enw, deled dy dernas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeuon ninnau ein dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, either gwared ni rhad drwg, canis eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. A rwan, bydd Gwyn yn canu a bydd Lawri yn canu'r piano, ac os ydych chi eisiau, ydych chi'n medru canu hefyd. Ganwyd Iesu yn nyddiau Herod, ganwyd Iesu yn frenin nef. Ganwyd Iesu yn nyddiau Herod, ganwyd Iesu yn frenin nef. Gwelwyd seren yn y dwyrain oedd yn arwain at o ef. Ro'n ein moliant uwch ei breseb, mae'r gogoniant ar ein wyneb. Wyneb Iesu, wyneb
Oes y doethion ei anrhegion wrth ei breseb ar y gwair. A'r athus am i'r asidan, llawer trysor i fa mair. Rhw'n ein boliant uwch ei breseb, a'r gogoniant ar ei wyneb. Wyneb Iesu, brenin neb. Dwed angylion gyda dynion, ef yw'r trysor mwyau fri. A thro rhodion lwybrau dear, Iesu Grist fo'n brenin ni. Rhw'n ein moliant uwch ei breseb, mae'r gogoniant ar ei wyneb. Wyneb Iesu, brenin neb. Diolch yn fawr iawn i Gwyn a Lawri hefyd. Hyfryd. Wel, doedden ni ddim yn cynnal stori Nadolig yn y capel eleni, ond mae gennym ni fideo bach dyn ni'n medru mwynhau. Beth ni'n gwneud fan hyn heddi yw perfformio stori'r Nadolig. Dyma'r ail flwyddyn i ni wedi bod wrth i nawr yn ei wneud e. Ac wrth gwrs mae storïau bwerus yn dyn nhw, ni'n gwybod hynny, ni'n gwybod hynny adeg Nadolig. Mae cwmnïau mawr, mae nhw'n defnyddio'i stori, mae John Lewis yn defnyddio'i stori mwyn denu pobl. Ac wrth gwrs i ni'n credu bod y stori yma yn waelodol i'r Nadolig, yn yw does na ddim Nadolig eb y stori hon. Mae Duw wedi anfon yr angel Gabriel at y forwyn hon, Mair. Henffych fawr, paid ag ofni. Dewiswyd ti o wyth holl merched. Mae'r arglwydd ddiw gyda thi. Mae'r Nadolig ydych chi'n mynd nôl i'ch adeg plentyndod yn eich chymod. Cyfer Nadolig, a mae'n bwysig ofnadwy o'r teulu. A mae'n bwysig bod pobl yn gweld y stori yn weledol fel mae'n cael ei ddangos yn fan hyn. Mae'n rhaid i bob dyn fynd nôl i'w ddinas ei hun i gael ei gyfrif. Mae cyndeidiau Joseph o Bethlehem. Ac felly, gyda'i gilydd, mae nhw'n gadael Nazareth, allan i fryniau Galilea, i lawr i Judea, gan ddilyn y ffordd i Bethlehem. Ydy pob llety a thafarn yn llawn? Wel, dyma beth yw'r Nadolig, yn dyfe, stori'r Nadolig. Dwi'n meddwl bod yn amser hyfryd o'r flwyddyn. Fel cyn brif athrawes, rwy'n gweld eisiau'r cyfan hyn. Felly mae'n hyfryd i ddod fan hyn i'r Tabernacl i actio stori'r Nadolig. O'n i wedi joio'r perfformiad heddiw achos y cymeriadau. O rai yn nhw, o'n i ddim yn gwybod oedd yn y stori. Fel y pobl oedd yn anfon Joseph i ffwrdd. Dyma ni yn dangos yn y Tabernacl bod ni yn meddwl am y stori iawn. Ni joio heddi, ac yn ni'n hoffi'r golau a'r set. Yn dathlu y gen i Iesu, mae'n amdano rhannu gyda bobl, mae'n amdano dangos bobl y stori. Hopefully it will spread the nativity story in a very simple way, but effective way, and people will know the true meaning of Christmas. Mae'n weithred ar y cyd, ac i ni'n teimlo bod ni yn cynnig rhywbeth arbennig i dre Pen-y-Bont, cynnig rhywbeth i bobl Pen-y-Bont. Gwych
gwych yn tydi. A gwych, mae bechgyn Morgan a Seth, maen nhw'n tyfu i fyny erbyn hyn, siwr o fod, ac mae'n hyfryd. Rwan te, mae gen i her i gwenu ac i malu, a bydd syndod i bawb arall. Felly, mae rhaid i mi drefnu breakout room bach ar gyfer malu a gwenu. A dyna'r her i fi i drio trefnu'r breakout room. Felly, dwi'n mynd i creu breakout room rwan. A rwan, dwi'n mynd i rhoi pwy sy'n mynd i mewn. Na, dwi ddim yn medru. Un munud bach. Rwan te. Mae gen i Elin sy'n dod i mewn efo gwenu, ac mae Felicity yn mynd i mewn hefyd, a ble mae Liz yn mynd i mewn efo malu, a dwi'n gobeithio bydden nhw'n medru ymuno rwan, a bydden nhw yn mynd i'r breakout room. Gwych. A dyma ni yn ôl. A dyna'r peth cyntaf dyn ni'n mynd i wneud. Mae wedi bod yn hyfryd rhannu ein gwasanaethau efo pawb o Borthcawl. Ac wythnos yma, ddaru i groesawu Tom Price i ein stafell ni. Felly, dyma fo. Tom, mae'n hyfryd i chweld chi heddiw ac i groesawu chi i ein tŷ ni hyd yn oed ar Zoom. Croeso. Mae wedi bod yn wych yn tydi ar Zoom i rannu'r gwasanaethau rhwng Tabernacl Porthcawl a Tabernacl Pen-y-Bont. Ac mae cyfle i just, wel, wyt ti'n medru just esbonio, ers faint wyt ti wedi bod yn Tabernacl ym Porthcawl? Wel, wnaethon ni ddod i Tabernacl Porthcawl yn 1965, a wnaethon ni'n aelodau yn 1966. Ac oedd Parch Richard Cleaves newydd ddechrau fel gweinidog. Daeth yn Ebrill 1965, ac oedden ni'n ymuno wedyn mynd i'r gwasanaethau ar diwedd y flwyddyn. Felly fo oedd y gweinidog pan oedden ni yn ymaelodi yn Tabernacl Porthcawl. Ac pan ydych chi'n dweud ni, roeddech chi newydd priodi hefyd? Oedden newydd priodi yn yr haf, a wedyn dechrau 1966, oedden ni'n ymaelodi yn y Tabernacl. A ti a Rhiannon oedd yn Nghaerfyrddin fel athrawon? Dysgu, ie. Iawn. Ble oeddech chi'n dysgu? Oeddwn ni'n dysgu yn Port Talbot gyda'r Catholigion St Joseph's, ac oedd Rhiannon yn dysgu yn Ysgol Corneli yn y pentre. O iawn, o da iawn. A beth am Rhys Nicholas, gweinidog am faint ym Porthcawl? 17-18 o flynyddoedd allan. O, gwych. Ie. Oedd. A felly, roeddech chi'n rhannu llawer o bethau efo fo? Doeddwn ni'n nabod o'n dda. Oedd e'n fraint cael bod o dan ei weinidogaeth. Oedd e'n ddyn hyfryd, a oedd ei wraig o Betty, oedd hi'n hyfryd iawn hefyd. A oedd o'n gymeriad, mae pawb a'i stori am Rhys Nicholas. O, gwych. A da chi wedi dewis carol gan Rhys Nicholas felly? Yndw, dwi wedi dewis carol, mae'n rhif 470 yn Caneuon Ffydd,
Carol Gwr y Llety o waith W. Rhys Nicholas. Gwych. Wyt ti'n medru darllen just ychydig o'r Carol? Reit, mae yna 5 pennill. Yr un gyntaf, a welest i'r ddau a ddaeth gyda'r hwyr, o Nasareth draw wedi blino'n llwyr. Bu rhaid i mi ddweud bod y llety'n llawn, a clywes nhw'n sibrwd, pa beth awn nawn? A wyt yn ymwneio am droi y ddau, i letu'r anifael a hi'n hwyrhau. Roedd yr awel neithiwr yn finiog oer, a llithrau dieithrwch dros wedd y lloer. A glywes ti ganu yng nghanol nos, a miwsig fel clychau draw ar y rhos. Dychmygais unwaith fod rhywrai'n dod i strydoedd Effrata i ganu clod. A welid i olau draw ar y bryn, a hwnnw yn ddisglair fel yr eira gwyn. Mae'n gwawrio'n araf y methlen dref, a'r dydd newydd enni yn gloiwyr nef. A deimlid i heddiw fod rhyfedd wyrth, yn datod y cloion yn agor pyrth. O tyred heb oedi mwy, i letu'r anifael i'w gweled hwy. O, gwych, mae'n hyfryd yn tydi. Mae'n rhyfedd. Pan symudon ni i Pen-y-Bont, ac dyma'r trydedd Nadolig rwan yma, roedd ni'n sylweddoli am y tro cyntaf, dwi ddim yn gwybod carolau Cymraeg o gwbl. Maen nhw'n hollol wahanol. Mae rhai ohonyn nhw cyfieithiad a rhai cyfieithiad o'r Lladin neu pethau felly. Ond mwyafrif, dwi ddim yn gwybod o gwbl. Ac mae llawer iawn o garolau hyfryd sy'n newydd i fi. A beth sy'n diddorol am y carol yma, wel, dwi'n meddwl dwi'n dilyn y carol hefyd. Mae'n digon hawdd yn tydi. Mae'r geiriau'n rhwydd iawn, ydy. Mae'n hawdd i'w deall. Ie, ydy. Na, digwydd bod, mae'r dôn troit, mae'n dôn hoff iawn, ac oedd ddau o'na ni, John Williams yn Tabernacl Pen-y-Bont, oedd e'n tenor hyfryd, ac oedd e'n canu'r alaw, a wedyn fydd y dau yn canu deuawd gyda'n gilydd, wel, gwasanaeth carolau Nadolig a gwasanaeth bore Nadolig pan oedd Rosan yn nidog arna mi. Felly dwi'n hoffi ddi, achos mae'n atgo am John Williams, a wnaethon ni gladdu John rhyw 2 wythnos i fis yn ôl. O, dim ond 2 wythnos mis yn ôl. Oedd llais hyfryd gyda fo. Oedd. Felly, dyn ni'n medru cofio amdano fo pan dyn ni'n canu'r carol. Hyfryd. Ac ti wedi dewis darlleniad i fynd efo'r carol hefyd? Dwi wedi dewis y darlleniad o Lyc, pennod 2, adnodau 8 i 20. Iawn. Neu ddarllen y gyd? Ia, os gwelwch yn dda. Ia. Yn yr un ardal, roedd bugeiliaid allan yn wlad yn gwarchod eu praidd rhyw nos. A safodd angel yr arglwydd yn ei hymyl, a disgleirio gogoniant yr arglwydd o'i hamgylch, a daeth arswyd arnynt. Yna dywedodd yr angel wrthynt, peidiwch ag ofni, oherwydd wele yr oedd yn coeddi chwi y newydd da o lawenydd mawr, a ddaw i'r holl bobl. Ganwyd i chi heddiw yn rhef Dafydd, waredwr, yr hwn yw'r Meseia, yr arglwydd. A dyma'r arwydd i chwi, cewch hyd i'r un bach, wedi ei rwymo mewn dillad baban, ac yn gorwedd mewn preseb. Yn sydyn ymddangosodd gyda'r angel dyrfa o'r llu nefol, yn moli Duw gan ddweud, gogoniant yn y goruchaf i Dduw, ac ar y ddeiar tangnefedd ymhlith dynion sydd wrth ei fodd. Wedi'r angylion fynd ymaith oddi wrthynt i'r nef, dechreuodd y bugeiliaid dweud wrth ei gilydd, gadewch i ni fynd i Bethlem a gweld yr hyn sydd wedi digwydd, y peth yr hysbysodd yr arglwydd i ni amdano. Eithant ar frys a chawsan hyd i fair a Joseph, a'r baban yn gorwedd yn y preseb. Ac wedi ei weld, mynegasant yr hyn yr oedd wedi ei lefaru wrthynt am y plentyn hwn.
Rhyfeddodd pawb a'i clywodd at y pethau a ddywedodd y bugeiliaid wrthynt, ond yr oedd Mair yn cadw'r holl bethau hyn yn ddiogel yn ei chalon ac yn myfyrio arnynt. Dychwelodd y bugeiliaid gan ogoneddu am oli Duw am yr holl bethau a glywsant ac a welsant yn union fel y llefarwyd wrthynt. Gwych. Hyfryd yn tydi. A roeddech chi'n dewis y darlleniad oherwydd cyswllt efo'r carol. Felly, be di'r cyswllt yn arbennig efo'r carol? Baswn i'n dweud. Dwi'n teimlo mae'r gŵr y llety wedi cael fath o bad press yn dweud chi'n gwybod. Ie. Ond dwi'n teimlo mae Rhys Nicholas yn y garol, mae fel tai o'n cadw i gefn o Dyma bach, mae'n deud yn yr ail bennill, a wyt yn ymwneio am droi y ddau i letu'r anifal a hyd yn hwyrhau. Drian y dyn o ganddo fod ddim lle arall, oedd y llety'n llawn. Be fysa ni wedi wneud yna? Wrth gwrs. Mae'r ddau bennill nesaf yn mynd gyda'r darlleniad. Yn y pennill nesaf mae'n dweud, a glywes ti ganu yng nghanol nos a miwsig fel clychau draw ar yr hos. A wedyn yn y pennill nesaf wedyn, a welid i olau draw ar y bryn a hwnnw'n ddisglair fel eira gwyn. So mae'n rhan o'r darlleniad felly. A wedyn yn y pennill ola, mae o'n deud yn gwahodd ni fynd at y preseb neu i'r gwasanaeth bore Nadolig yn dydi. O tyred, heb oedi mwy i letu'r anifal i'w gweled hwy. Gwych. Felly rhyw fath o gwahoddiad i'r capel rwan, i'r oedfa rwan. Ie. Mae'n dda yn tydi. Mae cyswllt efo'r can yr angelion ac ar y ddeiar tangnefedd. A dyna'r holl neges Nadolig yn tydi. A mae angen eleni, mae angen pob blwyddyn i ddweud y gwir. Ie. Odi. Gwych. Wel, diolch yn fawr iawn am y dewis, a dyn ni'n mynd i ganu'r carol mewn munud bach. Wel, diolch yn fawr, Tom. Diolch yn fawr iawn. Wel, diolch i Tom am y sgwrs yno. Mae mor bwysig yn tydi i groesawu pobl, a dyna rhan o'r neges heddwch Nadolig hefyd. Roedd y cerdyn yma yn dod o CWM, ac roedd o'n dangos Mair a Joseph yn mynd a'r camel a'r dynion doethion yn dilyn, ond mae yna ffoaduriaid heddiw yma hefyd. Ac mae yna pennill tu mewn. I am a refugee, forced to leave my home where I belong, forced to leave the home where I grew up. The civil war drove my family away, entire cities left destroyed by the fighting. The war is not ending anytime soon. Now I must leave my country and heritage to somewhere new. Now me and my people are all leaving for nowhere. We have nowhere to stay. There is no one to help us. No other country seems to care. The time is never my own. I must always run. I am a refugee, forced from my home. I am a refugee traveling forever with no place to go. I am a refugee, but I'm not alone. There are people who help me, and that gives me hope. By Elia, a 10-year-old refugee. Mae'n hyfryd yn tydi i weld Morgan, Seth a Noah, a gweld Gwenny ac Elin. A mae plant sydd ffoaduriaid. Ydyn ni'n croesawu nhw? Gawn ni cyd ganu. A welais ti'r ddau a ddaeth gyda'r hwyr o Nazareth draw wedi blino'n llwyr.
glywais ti'r ddau a ddaeth gyda'r hwyr o Nasareth draw wedi blino'r Bu raid I mi ddweud fod y lletyn llawn a chlywais wy'n sibrwd a beth awn a wyt yn fy meio am droi y ddau letyr am I ddail a hi'n hwyrhau. Roedd yr awel neithiwr yn finio gwyr a llithraid I eithwch dros wefr a glywais ti ganu yng nghanol y nos a miwsig fel clychau draw ar yr hos. Dychmygais unwaith fod yr hywrain yn dod I strydoedd Effrata I ganu clod. A weli di olau draw ar y bryn a hwnnw yn ddisglair fel o'r agwyn. Mae'n gwawrion araf yn methlem dref a'r dydd newydd enni yn gloi a deimlid I heddiw fod yr hafedd wyrth yn datod y cloion yn agor pyrth. O tyred heb oed I mwy I letyr am I ddail i'w gweld. Roedd yn hyfryd I weld Tom yn y cyfweliad am stori'r Nadolig ac hefyd wrth gwrs roedd Alun Roberts Jones yn ffilmio'r stori Nadolig a dach chi'n medru gweld yr holl stori ar Facebook hefyd. Mae'n hyfryd. Daeth Alun ac Ann I ein tŷ ni wythnos yma hefyd ar Zoom ac mae ganddyn nhw garol I rannu efo ni hefyd. Wel, mae'n hyfryd I groesawu chi I ein tŷ ni, hyd yn oed ar Zoom. Diolch yn fawr. Iawn. Ac dyn ni wedi mwynhau croeso yn Tabernacl, Nadolig llynedd, a cyn hynny hefyd y trydedd Nadolig rwan I ni. Ers faint ydych chi'n perthyn I Tabernacl felly? Ers 1967. 1967. Amser talwm felly. 53. Cryn dipyn, dros hanner can mlynedd, Pam oeddech chi'n dod I Ben-y-Bont felly? Pam oeddech chi'n dod yma? Wel, o'n i'n beiriannydd siasiaredig gyda'r cwmni cynnyrchu trydan. Ac oedd swydd wedi dod yn Pwerdi yn Llynfi, Abercenthig. A oeddwn ni wedi dod I fyw I Ben-y-Bont, I Llydiad. A wedi cael hyd I gapel Cymraeg. Oedd yn groesawgar iawn, oedden nhw'n dda iawn. A oeddwn ni wedi setlo mewn fel par ifanc cyn bod plentyn cyntaf dod mewn rhyw 2 flynedd ar ôl hynny. Felly roedden nhw'n tyfu I fyny yn y capel?
Wel, i ni wedi eiddfedu matured. Achos oedden ni'n par i oedden ni mond wedi bod yn briod mater o misoedd ac yn cael y tŷ cynta yn Pen-y-Bont. Ac wedyn yn datblygu gyda y capel hefyd, wrth gwrs. Gwych, gwych. A beth oeddech chi'n gwneud, Dan? Dysgu o'n i. O'n i'n gweithio Manceinion jyst cyn i ni briodi. Felly ar ôl priodi ges i swydd yna am ychydig a wedyn pan gafodd Alun y swydd yn Llynlu, daethon ni lawr a ges i swydd fel, wel, o'n i'n cyflenwi am ychydig. A wedyn ges i Elen yn 1969. Ac a wedyn Bethan yn 1971. Felly am gyfnod is i gartre gyda'r plant, ond ges i swydd wedyn yn Ysgol Gymraeg Pen-y-Bont fel oedd i yn 1974 fi'n credu, ac fanna fi es i nesyn i gael prifathrawiaeth yn sefydlu Ysgol Gymraeg ym Mhontycymer felly. O, gwych. A roedd Nadolig pryd arbennig iawn, mae'n siŵr, yn yr ysgol. Oedd. Ond nid jyst i'r plant, oedd yr athrawon hefyd yn edrych ymlaen at weithio gyda'r plant, ond yn fwy na dim, oedd e'n gyfle, na'r unig gyfle i rai o rieni glywed stori'r Nadolig. Ac ges i mwy nag un person yn dweud, wel, mae Nadolig wedi dechrau nawr. I ni wedi gweld y plant yn y ddrama, a nawr gallwn ni symud ymlaen i'r Nadolig. Felly oedd e'n bwysig. Ie, wrth gwrs. A ydych chi wedi dewis carol i ni canu gyda'n gilydd? Be di eich carol chi, felly? Pwy sydd wedi dewis y carol? Fi. Gwych, gwych. Beth ydi o? Wel, dwi wedi dewis Sia'r Gwynt sydd yn garol Cymraeg am o'n i, geiriau gan Nantlais a Hayden Morris oedd wedi ysgrifennu'r Jôn, os ydw i'n cofio'n iawn. Ond oedd Nantlais yn teimlo bod e'n bwysig ei fod yn darparu llenyddiaeth Cristnogol i blant, mwyn iddyn nhw edrych deall storiau falle, storiau'r Beibl falle yn fwy eglur iddyn nhw, chymod, wrth ysgrifennu barddoniaeth fel Sia'r Gwynt. A mae'n garol sydd dwi wedi tyfu fyny gyda'r garol yn aelod o gorau o'r capel, yr ysgol, coleg. Dyna un o'r carolau sydd yn cael ei chanu felly bron bob blwyddyn, ac mae'n arbennig i mi achos wy'n cofio gwrando ar bregeth yn Tabernacl, mwy nag unwaith, lle oedd y gweinidog yn sôn am eiriau, emynau a charolau, a bod pobl jyst ddim yn meddwl am beth maen nhw'n canu. Mae'n rhyw fath o arferiad, habit os liciwch chi, bod nhw'n jyst canu'r un geiriau tro ar ôl tro, heb feddwl am ei ystyr. A chod fan hyn, mae Nantlais, fi'n credu, yn ennill y dydd, achos mae geiriau Sia'r Gwynt yn syml iawn. Chi'n sôn, yn y lle cyntaf, chi'n sôn am blentyn, cael ei eni'n cael ei magu gan ei rieni, lle mam yn trio cael y plentyn i gysgu. A dyna beth ych chi'n disgwyl gyda'r babi. Chymod, mae babi ambell waith, mae'n anodd iawn i gael y plentyn i gysgu, yn dweud. Ond wedyn, chi wedyn yn mynd mwy na lai trwy, os edrychwch chi ar y geiriau, mae'n dweud, mae'n rhoi darlun y geni, trwy sôn am y bugeiliaid a'r doethion, a wedyn, i mi, mae'n cynrychioli yn enwedig rhan ola'r ail bennill,
y ffordd mae pobl yn mynd trwy bywyd, i chi'n cael plant yn ei arddegau, chymod, ma nhw'n ansicr, mae yna broblemau yn codi. Wedyn i chi'n sôn am y problemau, os ydych rieni, wrth iddyn nhw dyfu yn rieni, maen nhw'n edrych at y dyfodol a mae yna broblemau y mywyd pawb yn does. Mae'n dweud, cwsg cyn daw Herod a'i gledd ar ei glin, cwsg be gai ddigon o fod ar ddi hun, cwsg cyn daw'r groes i ddran. A fanna wedyn, mae'n rhoi cyfle i chi droi wedyn at a groes, os liciwch chi, lle mae'n gymorth a cysur a chyfeiriad i fywyd. Os ych chi'n chwilio... Mae'n diddorol yn tydi. Roeddech chi'n dweud bod Nantlais isio sgwennu rhywbeth i'r plant. A felly mae geiriau yn hollol syml. Ond ar un pryd, yn yr ail pennill, sut roeddech chi'n dweud, mae'n dywyll yn tydi, efo Herod yn dod. A beth sy'n diddorol i fi eleni yn arbennig, dyn ni gyd yn gwybod bod y byd yn tywyll ar hyn o bryd, ond hefyd mae plant yn sylweddoli hynny, yn tydi? A felly mae plant, yn arbennig plant pan maen nhw'n tyfu fyny, maen nhw yn sylweddoli bod y byd ddim yn iach ar hyn o bryd. Mae plant yn ansicr iawn. Gryf yma, oherwydd mae ein ffydd ni yn mynd i lleoedd tywyll. A dyn ni trwy y tywyll, yn tydyn? I'r golau sydd yma hefyd. Ond wy'n gweld y rhan yna o'r bennill yn dilyn hynt bywyd mewn ffordd, camau bywyd, o fod yn babi i blentyn yn ei arddegau, i fod yn riant, a wedyn pobl hŷn, chymod, i ni gyd yn gweld y problemau yn dyn ni, ac ambell waith mae'n anodd gwybod lle i droi, yn dywe? Wrth gwrs, Gwych, wel, diolch yn fawr am y carol. Mewn munud, dyn ni'n mynd i Dani, ond yn gyntaf, Alun, ti sydd wedi dewis darlleniad. Wyt ti'n medru just esbonio pam ti wedi dewis y darlleniad yma, a wedyn ydych chi'n medru darllen hefyd? Oedden ni'n gweud oedden ni wedi ymuno â Tabernacl yn 1967, a wedi cael cyfnod reit hir yn yr hen adeilad, ond yn 1989, oedden ni wedi sefydlu capel newydd. Ac o'n i'n un o'r diaconiaid amser hynny gyda yr ysgrifennydd Ddydd Handel Harris. Pan yn ystod y blwyddyn cyntaf Tabernacl, o'n i wedi agor y Tabernacl yn y Gwanwyn, ond fe fu'r gweinidog oedd gyda ni dderbyn galwad i Llanbrynmair, ac felly erbyn y Nadolig cyntaf, bod gyda ni adeilad newydd, doedd ganddo ni ddim gweinidog. A penderfynon ni bod ni'n mynd i gael cyfarfod ar y Nadolig, bore Nadolig. Ac o'n i'n sylweddoli, wel, dyma capel newydd sy'n rioed wedi cael Nadolig. So, beth ni'n mynd i ddewis nawr fel rhywbeth i sefydlu y Nadolig cyntaf yn yr adeilad newydd. A dyna pam o'n i wedi dewis Iowan, pennod cyntaf, daeth y gair yn gnawd. Gan o'n i'n meddwl, sy'n ni'n darllen hwn, bod e'n rhoi sail i ffydd, bod y Tabernacl yna, ac yn rhoi sail i Crist a'i fywyd, ac hefyd yn sail i stori'r Nadolig, oedden ni ar fi'n dathlu. A dyna pam o'n i wedi dewis y darlleniad yma. Y darlleniad cyntaf yn y Tabernacl newydd yn 1989. Gwych. Wel, gwych. Felly, Iowan, pennod 1. Daeth y gair yn gnawd. Yn y dechreuad, yr oedd y gair
Yr oedd y gair gyda Duw, a Duw oedd y gair. Yr oedd ef yn y dechreuad gyda Duw. Daeth pob peth i fod trwyddo ef. Hebddo ef, ni ddaeth un dim i fod. Yr hyn a ddaeth i fod yno ef, bywyd ydoedd, a'r bywyd goleuni dynion ydoedd. Mae'r goleuni yn llewyrchu yn y tywyllwch, ac nid yw'r tywyllwch wedi ei drechu ef. Daeth dyn wedi ei anfon o'n i wrth Dduw o'i enw Ioan. Daeth hwn yn dyst i dystiolaeth am y goleuni, mwyn i bawb ddod i gredu trwyddo. Nid ef oedd y goleuni, ond daeth i dystiolaethu am y goleuni. Yr oedd y gwir oleuni sy'n goleuo pob dyn eisoes wedi dod i'r byd. Yr oedd yn y byd a daeth yno yn gartref ei hun, ond ni dderbyniodd ei bobl ei hun mohono. Ond cynifer ac ei dderbyniodd rhoes iddynt hwy, yr rhai sy'n credu yn ei enw, hawl i ddod yn blant Duw. Plant wedi ei geni, nid o waed, nac o ewyllus cnawd, nac o ewyllus gŵr, ond o Dduw. A daeth y gair yn gnawd a phryswylio yn ein plith yn llawn gras y gwirionedd, ac welsom ei ogoniant ef, ei ogoniant fel unig fab yn dod oddi wrth y tad. Y mae Ioan yn tystio amdano ac yn cyhoeddi, hwn oedd yr un y dywedais amdano. Hyfryd. Diolch yn fawr iawn. Diolch. Gwych, wel diolch yn fawr i Ann ac Alun, a croeso nôl i Gwenny ac i Mali. Ond byddan nhw yn rhannu mewn munud bach, ond yn gyntaf, dyn ni'n mynd i ganu'r carol dewiswyd gan Ann. A dyma ni efo'r emyn, efo'r carol. Si a'r gwynt, wrth faned heibio'r drws, a mae'r ar ei gwely gwair, wyliau ei babant lws. Sallai yn ddwys ar ei wyneb llon, gwasgau waredwr y byd at ei bron, canau ddiddonol gan. Cwsg, cwsg gan wylid bach, cwsg nest awr bore iach. Cwsg, cwsg, cwsg. Cwsg am dro, cyn dawr bugeiliaid hyn, a dod i seinio clod, welem ai'r doethion syn. Cwsg cyn daw Herod a'i gledd ar ei glin, cwsg feg ei ddigon o fod ar ddihun, cwsg cyn daw'r groes i thran. Cwsg, cwsg gan wylid bach, cwsg nest awr bore iach. Cwsg, cwsg, cwsg. Gen i rhywbeth i rannu efo Mali ac efo Gwenny hefyd. Dyma ni, yn ein capel ni, roedd gennym ni Christingl, gwasanaeth Christingl pob blwyddyn, a roedd yn un creu'r Christingl yn y capel, yn y bwrddau yma,
Ac wedyn, roedd mae gen i cylch efo crystingles, ac mae gen i yma llusern arbennig oedd wedi dod, mae golau yn y llusern wedi dod o Bethlehem, ac maen nhw'n galw fo y Peace Light. A beth oedd yn digwydd 8 yn ôl, hyd yn oed eleni, ath plentyn i'r eglwys Church of the Nativity yn Bethlehem, a mae ganddyn nhw ganwyll yn yr eglwys yno, ac efo'r ganwyll mae eleni Maria Cwri o Bethlehem yn tanio llusern o'r ganwyll. A wedyn, mae dynion yn dod â'r llusern mewn rhyw Davy lamp ac yn hedfan i Awstria, ac yn Awstria maen nhw'n rhannu'r holl golau, a mae lusernau yn dod dros y byd, i 4 ban y byd, ac maen nhw'n cyrraedd yma yn Cheltenham, a dyn ni yn croesawu'r golau o Bethlehem. Ac mae efo'r golau mae yna neges am heddwch, heddwch sy'n mor bwysig i ni hefyd. Ac yn y gwasanaeth, yn y tywyllwch, mae golau yn mynd o gwmpas y capel, a dyn ni'n medru gweld mae popeth yno yn dda, a mae golau wedi cyrraedd efo neges heddwch hefyd, ac mae o'n hyfryd i weld. Eto. Wel, pan ddos i Pen-y-Bont gyntaf yn 1967, o'n i wedi gweld rhywbeth am y tro cyntaf wrth bod yn aelod o'r Tabernacl, sef y dydd Sul ola cyn y Nadolig, oedd yn draddodiad yn cyfarfod y prynhawn, pan oedd y gwasanaeth yn dechrau, oedd y goleuadau i gyd yn mynd i ffwrdd. Ac yn y tywyllwch, oedd plant yr ysgol Sul yn dod i mewn, yn canu carol, ond hefyd yn dal lanterns a canwyllau. Ac oedden nhw'n cerdded rownd y capel tywyll, felly gyda'r lanterns, yn canu y garol. A wedyn, wedi'r garol orffen, oedd y moment o dywyllwch, a wedyn oedd y gola capel yn dod ymlaen, ac oedden ni'n cario ymlaen gyda'r gwasanaeth ola cyn y Nadolig. Gwych. Wel, mae'n diddorol dros ben. Diolch yn fawr. Diolch. Rwan te. Gwenny, wyt ti'n medru dangos beth wyt ti wedi creu? Gwych. A beth ydi o? Beth? Mae crystingl. Crystingl ydi o. Gwych. A beth yw'r ystyr yr oren felly? Mae'r oren yn y byd. A beth am y ganwyll? Mae'r canwyll yn y golau o'r byd sydd Iesu Grist. Gwych, dach chi wedi creu crystingl hyfryd. Diolch yn fawr iawn. Felly, Gwenny, wyt ti'n medru tanio'r canwyll? Os gwelwch yn dda. Gwych. A wedyn, wyt ti'n medru, gwych, wyt ti'n medru dweud y geiriau hefyd, os gwelwch yn dda? Y geiriau hyn? Ie, gwych. Gogonion di Dduw yn y nefoedd uchaf, heddwch ar y ddaeaf islawr a'r bendith Dduw a'r bobl. Wel, diolch yn fawr, a dyma neges bwysig yn tydi. Ac wedyn, dyn ni'n medru mynd i Mali. A Mali. Dyn ni'n gwybod am yr oren ac am y golau. Beth am y rifan? Beth ydy'r ystyr y rifan? Gwaed. Gwaed Iesu.
Ac mae'n atgoffa ni yn tydi am fuddugoliaeth Iesu ac am faddeuant Iesu. A beth am y sticiau? Beth sydd ar y sticiau? Ffrwythau a losin. O, ffrwythau a losin. A mae Duw yn rhoi pob bwyd i ni i fwyta yn tydi. A mae'n wych. Wel, diolch yn fawr. Ydych chi wedi tanio'r ganwyll. Ac wedyn, wyt ti'n medru darllen y geiriau, os gwelwch yn dda. Geiriau Iesu yw'r geiriau yma. Heddwch, dyna dw un ei rhoi yn rhodd i chi. Yr heddwch go iawn sydd gen i neb arall i'w rhoi. Peidiwch yn hyfru a peidiwch bod yn ofnus. Wel, gwych. A peidiwch bod yn ofni. Dyna neges hyfryd oddi wrth Iesu yn tydi. Wel, diolch i Mali a diolch i Gwenny am rhannu popeth yno. Ond mae chydig yn beryglus efo'r canwyll yn tydi. Felly mae gen i rhywbeth arall i'w wneud efo'r canwyll. Dyn ni'n dathlu pen blwydd Iesu. Beth wyt ti'n gwneud efo canwyll ar y cacen yn ystod y pen blwydd? Werthu fe? Iawn, felly Gwenny a Mali, ti'n medru... Gwych. O, dydi o ddim yn gweithio. Waw. Triwch eto. Gwael. O, gwych, mae'n weithio rwan. O, diolch yn fawr, a diolch i Mali, a diolch i Gwenny, a diolch am ymuno chi. Mae gen i just gweddiau rwan hefyd, gweddiau bach. Okay. Dyma'r neges Nadolig, mae'n mor bwysig yn tydi. Mae'n dywyll yn ein byd ni rwan, ond mae rhaid i ni gofio'r can yr angolion, a mae rhaid i ni gofio'r geiriau Iesu. Heddwch ar y ddeiar, a dwi'n rhoi heddwch i chi. Felly cawn ni cydweddio. A'r disglair Duw, dyrodolau i ein byd ni i'r tywyllwch yn arbennig efo'r virus. Dyn ni'n meddwl am y rhai sy'n dioddef efo'r virus, rhai sy'n wedi marw, rhai sy'n sal o hyd. Dyn ni'n cofio nhw, helpa nhw, a bydd efo nhw dyn ni'n gweddio. Dyn ni'n cofio pawb sy'n gweithio drostom ni i gyd. Y gwyddonwyr efo'r brechlyn, y gofalwyr, pawb sy'n gweithio mewn cartrefi gofal, mewn ysbytai, y rhai sy'n penderfynu beth i'w wneud nesaf. A'r disglair Duw. Dyrodolau i ein wlad ni, i Gymru, i Brydain, i'r byd i gyd, efo'r holl ansicrwydd o gwmpas Brexit, bydd efo'r rhai sydd heb waith, rhai sydd heb gartref, beth bynnag ei hangen dyrodolau bob un ohonyn nhw. A'r disglair Duw, dyrodolau i ein teuluoedd ni, pan dyn ni'n cofio pobl sydd wedi marw, pan dyn ni'n poeni am bobl sydd ddim yn iach, pan dyn ni'n meddwl am bobl sy'n hen, am ein bobl ifanc, am ein plant, a'r disglair Duw, dyrodolau i ein teuluoedd ni, gawn ni a bydd efo ni holl yn yr enw Iesu Grist. Amen. Dyn ni'n mynd i orffen efo un carol arall. Dawel nos, sanctaidd yw'r nos,
Cwsg a ger, wain a rhos, eto neffro mae Joseph a Mair, fa na'n oel yng nghwsg yn y gwair. Cwsg mewn gwynfyd a hen, cwsg mewn gwynfyd a hen. Dawel nos, sanctaidd yw'r nos, wel efri, serent los, dawr bugeiliad ar doeddion i'r drws, fa na'n oel yr wyd sy mor tlws, cwsg mewn gwynfyd a hen, cwsg mewn gwynfyd a hen. Gogoniant i Dduw yn y nefoedd uchaf, heddwch ar y ddeiar islaw, a bendith Duw ar bobl. Heddwch, dyna dwi'n ei roi yn rhodd i chi, yr heddwch go iawn sydd gen i, a neb arall i'w roi. Dwi ddim yn rhoi heddwch yn yr un ffordd â'r byd. Peidiwch cynhyrfu, a pheidiwch bod yn ofnus. Amen. Diolch yn fawr, Richard. A diolch i bawb arall sydd wedi cymryd rhan y bore yma. Gwych.